NSCN GPRN-K General Retired Niki Sumi aji media khan ke Central Sorkar pra Free Movement Regime India aro Myanmar laga border te fencing hali dibole laga propose kuri kena thaka opor koise Naga manu to ketia bi FMR to implement kuribole nadibole lage. Border fencing nakuribole awaz uthabole to Naga manu sob public, political parties, factions sob ek saath thakibole lage aro etu to Naga manu hi faisla lobole lage. Niki koise Naga manu sob eki logote khara thakishe koile kun bi eku kuribole naparibo. Tai aro koise Naga manu to India aro Myanmar duita side te bishi ase aro center pra Naga manu ke huta huti nakuri kena fencing uthabole naparibo aro Naga manu aro tai laga mati bhag kuribo kowa to ketia bi Naga manu to namanibo. Naga manu etu mamla khilaf kuri thakile bi center pra fencing uthaishe koile ki step lobo koi kena hudia homoi Niki koise tai khan hi fencing uthabo koile uthabole paribo, hoile bi tai laga bhabna te Naga manu to eku loss nahobo nishina ase koise. FMR laga tu ami aji first time hunia nohoi. Poila etu implement kuribo koa time te tu Khaplang namuri kena president thaka homoi te etu border halibo koa time te tu Naga manu bishi cooperation dia nai de. First time te tu Khimngan ekla aro 500 manu hi strike kuri kuri na memorandum likhi kena center di kena thakile bi Naga manu bishi mon dia nai. Etu time te ama khan NSCN-K tu border issue laga tu kotha nokobi, ama khan ketia bi compromise nokobo, kuribo. Etu reply dia piche te ama khan nimti koa nohoi, hoile bi olop thanda aise. Aji laga Naga manu tu bishi doubt, alarm, ki ki hoi kena FMR laga sob, bishi frontal organization, ki ki tu koa ase. Ami tu ketiaba bhabile Naga manu bi ki ase o bhabe tu. Kile koile etu eku doubt nai tu ami bhabina hisab te tu. Myanmar side bi Naga, India side bi Naga. Ama khan eni bhabina kuri sabi na, government, India sovereignty independent napa age te bi Naga thakse, Burma napa age te bi Naga thakse. Ama khan Naga ki pra doubt kuribole thakse na? Etu time te border koti thakse? Naga manu kunba nabuja khan to chare bi na intellectual iman bishi hoise. Kile past history sa nai? British rule time te bi Chindwin tak tu NEFA pra cover kurise to. Myanmar phale bi Chindwin bar kuri kena uthi ahibo para nai nohoi. Nagaland te bi Tzu bar kuri kena Naga ke liberate kuribo napara nohoi. Hoile etu piche te British ja piche te India independent pai, Burma pai. Naga manu apna khan ki pra doubt thakse? Etu tu India ke iman matha ghurai kena Home Minister logo, Prime Minister logo hala kuribole thaka nai to. We must decide ourselves. Ama khan kuribole dibole bi ama khan Naga khushi. Nadibole bi ama khan Naga khushi ase to. Hoile bi muk ekta, bhabina ekta, kam ekta. Naga manu unite kuribo lage to. Kun para ki kuribo paribo? Ami etia bishi doubt tu na. FMR laga Naga manu leaders khan alag, alag, alag kotha koi. Apna khan ki buje? Kunba tu contract crore laga pabole ase, tai etu target ase to. Na? Husa tu. Hoi kunba kyo, kunba language ke, kunba point ke ami against kura nohoi. Drugs nimti, ki nimti? Kot pra drugs? Myanmar pra drugs nahile bi, Afghan pra bi, last year te bi sabi. Myanmar pra 2 sal aha upor te bi, Afghan pra aha. Iphale 1 crore laga ahile, uphale to 1000 crores laga ahise nohoi. India lage, etu to. Aro economy, business ki lage, kuribo to. Bishi uphale, iphale, iphale na, Naga manu. Apna khan intellectual khan, Naga manu bagla kuribo nadibi. Buja khan tu nohoi bile hunibi na. Naga manu hi ki leader kun hi misa mishi tai bagla hisab te interpret kuribo, explain kuribo, etu ke biswas na. Bhalke bhabishe koile to. Itya bishi bhag itu FMR laga to explain kuribole, reason dibole nathaka pra. Drugs ase, kiba ase, itu pra itu youth khan bhal banabole. Are drugs naha age te RP bile, Proxyvon bile, cough syrup bile items iman India laga medicine pra ama khan sob addict kurishe nohoi. Aru itu khan ulta bagla hoi jai, ganja khai kena ama khan bi kheti te hali kena. Na, India Myanmar sovereignty noha age te ama khan bi, ama khan laga itya kobo koile, ama khan to sovereign people thakse to. British ahi kena dekhi kena India dia ase, British naha age te to Myanmar bi Naga najane, India bi Naga najane to. Ama khan sovereign people thakse to. British bi itu recognition dishe to nohoi. Itya logo bi Myanmar side te to artificial border nishina asile, Chindwin border ase nohoi. Iphale to ama khan underground jai kena dekhi apche te Burma aise de. Chindwin bar kuri kena Burma laga rasta ekta bi nai de. Naga independent thakse de. Itu nishina alag kunba state, kunba country to ki koi thakile bi itu to ami kobo napare hoile bi ama khan FMR laga khotom kuribo koile Naga manu to courage thakibo lage, unit thakibo lage. Aru ami kunba kunba sob Naga manu ke challenge ase. Clear kobole to koa ase, we should follow up practically. Ama khan milai kena kuribo to. K government, R government, Q government, X government, ki huti thakibo? Itu Naga issue ase to. Kun laga political party issue bi nohoi to, faction laga issue nohoi to. Naga manu unite hua piche te, para tak to ki tetia ami apna sabole mon nohoi bi, tai sabole mon nohoi thakibe. Itu FMR laga alag kotha, jitu Naga milai kena ki kuribo lage. Muk pra kuribo naparibo, muk pra. Practically ama khan sob dukhia manu bi ki laga tai contribute hobo lage. Para manu ki line te contribute hobo lage. Physically unfit hoa bi tai ki line te contribute kuribo lage. Naga sob milaise koile border tu itu ta ami bhabna tu. Naga manu bujise koile ta ami itu iman serious nabhabe de. Hoile bi Naga manu tu kinika bhabi ase na, ami peoples ke huti thaka itu ase. Aru ama khan koi thaka tu, husa ya itu thik nai koile tu, koise, hunise, kura ase, likhi ase. Ek din Government of India itu Naga underestimate kurile, practically ama khan follow up kuribo lage to ama khan Naga manu. Itu nimte ami itu koi thaka tu, ama khan FMR laga tu, hunia khan bi sob Naga manu itu buji thakibi. Ek din tu ki thibi nijor laga ki nabhabi kena, Naga manu tu kitia bi FMR tu implement kuribo nadibo lage. Eni sabi, itu 1950 tu Myanmar te 40 kilometer jabo pare to. Na? Aro 72 hours bohibole paribo lage to. Aro India khan tu Myanmar tu enika kuribo pare. India khan tu 24 hours bohibo pare. Visa ki ki bi eku bi nai. Na? Itya tu ini 68 tu sabi. 40 kilometer kura tu kunba khata side te itya Lesi Somra phale hoile tu 40 kilometer tu Chindwin tak punchi ase. Example today. Aro iphale Longwa phale saile tu itu tu ini 200-300 kilometer ja ase hobo. Hoile bi 68 te tu 40 kilometer hi 16 kilometer banai dise to. Na? Itya ini sabi. Itya tu 2018 te tu, 2018 te tu. Na? Itya tu Myanmar aro India tu border halibole kosis kura ase na. Itu phale bi Naga, iphale bi Naga hua nimte Naga manu kun ke hutise? Na ama khan kunba legislator khan Naga itya state government leaders khan ke knowledge thakise na thaka nai? Takhan India laga agent ase. Huti thakile bi thik ase. Hoile bi Naga peoples ke nahuti kena kuribi koi thakile etu bi nohobo leaders etu khan bi. Hoile nahuti kena thakile Naga mati bhag kuribo nimti Naga manu najane ama khan kile accept kuribo? Etu nimti ami apna khan, ama khan Naga khan ke koi thaka tu FMR laga iman hari nokuribi hoile bi India khan he judi etu underestimate kurise koile tu Naga manu practical te ki line te follow up kuribo ama khan Naga manu sob etu kotha para likhia para nohoi kena practically follow up kuribo lage na. Etu tu ama khan sob hi ekeloge participate kuribo. Etu nimti ama khan Naga, ama khan NSCN-K la bhabna te tu iman doubt tu nalage hoile bi peoples hi ama khan bhabia nishina ekeloge mon milai kena etu protect kuribo paribo na paribo etu lagai thakse. Nohole kunba peoples hi mon nadia thakile bi ama khan etia decision loi thaka tu nijor nijor para bi interest thakia manu khan tu collect kuri kena bi etu tu protect kuribo. Border ekta wall halibole tu India ekla khushi nohoi, Myanmar ekla khushi nohoi tu. Tai jun milabo lage na. Hoile milai kena bi wall halibo paribo na paribo ami tu biswas bi nai. Poila first implement tu India khan sanction Burma ke di dibo. Burma military government thaka time te Burma wall halib de koise to. Halibole manu nai, Burma manu pe hali dia nai to na. Hoile aji tu India mon dia nishina Burma tu mon dibo na nadibo? Dibo naparile failure hobo. Aro etia Myanmar government tu eni sabi. Etu PDF pra, public pra, army game sob khatam kura ase. India khan tu PDF ke mon milai kena halibo na military ke mon milai kena halibo? Etu bi olop ama khan bishi hare ase na. Bhal ke bhabina saile tu etu bi tan ase. Aro etu Myanmar Naga khan tu accept kuribo na nokuribo? Ama khan eku nokurile bi border ase, uphale etu ase. Ama khan eku nokurile tai khan ekla kam para bi hatabo pare na. Myanmar he mon dile bi ama khan Naga khan he, iphale India Naga he hatabo pare. Etu nimte ekta line te tu Naga manu he etu laga kinika hobo koi kena iman confusion, hesitate aro kiba doubt etu narakhi kena clear decision loi kena etu hoile etu lobo, etu hoile etu hobo, eku nokorile eni tai nijor bhal hoi jabo. Enika decision loi kena thakile bhal ase koi. Chief Minister Manipur N Biren Singh para koise government ke etu free movement regime tu hatabi. Kile hatabo lage koile tai koi ase ki infiltration, insurgency problem, aru Manipur state te etu para jhamela bishi kuri de koise. To apuni Chief Minister of Manipur laga statement te apuni ki respond dise? Itya muri te chandel opposite te 10,000 kilometer to wall hali loise to. Aro itya to Assam Rifle khan hat te dise to 10 kilometer wall halia to na. Itu kile UNC Manipur Naga khan chupchap boha ase na. Muk pra tu fencing itu chance nadibo lage, nadibo koa lage koa ase. Itya itu hoile ama khan Manipur Chief Minister koi thaka tu. Itu ama khan eku doubt nai. Tai mati hi Myanmar ja nai, ki care thakibo? Tai kukai bhai Myanmar nai, tai ki concern thakibo? Hoile bi ami koi thaka tu Manipur state te 22,000 square kilometer thakise tu. 18 tribal ase de. Sob tu Nagai cover ase. Tai khan 4,000 hi Manipur manu valley te thaka iman ase to. Itu pra tate shuru kuri kena itya geographically apna khan bhal study kuri sabi. Ami itya Somra tak dekhai dise. Somra next te tu west te Pochori, east te Mukuri na. Itu shuru kura aha tu Arunachal tak te ekta jaga te bi iphale Naga, iphale Burma, sob Naga noha thaka nai to. Ekta bi gap nai. Khali Manipur te kunba jaga Manipur mati ase na nai ami itu bi najane. Hoile bi Manipur manu tu Myanmar te ekta tukra bi nai. Iman tukra bi mati thaka nai. Tai tu na, itu laga concern na thakibo, eni bi hala kuribo pare. Aro eni bi tai tu Hindu state te ase. India manu ki kobo, itu lobo lagibo. Itu pra ami Biren Singh la kotha tu ami eku doubt na hoile bi ami koi thaka tu UNC Manipur Naga kile iman silent boha ase. Manu 10 kilometer wall halia tu ama khan eni sabdo 100 feet halia bi tan ase, 1000, 10 kilometer halia tu 10 kilometer tu kiman lamba ase. Straight wall halia tu. Hoile etu ke kile iman silent boise. Aru aji kali India khan he hala kura piche te Naga manu hala kura ase. Puna time te hala na kure na. Etu bi kun kun tribe hoi thakibi, kun jaga hoi thakibi. Etu tribe laga, etu area laga individual interest ki ase na. Etu nimte ami koi thaka tu. Aro Manipur state te hali bi ahi thakibi na. Poila tu etu jane na najane ami kobole tu politically right tu ami najane. Right thakibi na thakibi hobo. Naga mati te tu yate znebo to osor te nala tuzu pra jai kena Chendiwin tak tu British time te tu NEFA te rakhet na. Aro Naga manu tu age pra bi eni sabi. Kilometer 40 jabo pare, 50 jabo pare, ki ki. Aro poila unu Nehru time te tu Myanmar te Chindwin bar kuri kena Irrawaddy osor te bi tradition culture exchange kura time te tu ama khan bosti Naga represent kuri jaise de. Myanmar te Chindwin bar kuri na Irrawaddy kinar te. Poila tu Naga ase bile etu mati sab tu compact thakse to. British aha time te bi naha ake te bi. Etu pra ama khan alag state ke compare na kuri na Naga manu tu clear ama khan Naga manu tu ki kuribo lage etu decision loi kena rukhile bhal ase koi kena etia Biren Singh la Manipur laga te bi etu tu hoi. Galti tu galti ase hoile tate UNC tu tribals khane border sob te thaka nimte kile silent ase etu time tu confusion ase. Government of India para ini wall tu fence, border fencing tu kuribo, lagabo kona, kurile tu ami khan bi ki kuribo? Hoi, etu tu ami etu laga reply tu ami ake te dia nishina ase. Tai khan kuribo koile tu na, kuribole dibi na. Ama Naga ki decision lobo, lobo koise to. Hoile Naga manu fencing kuribo koi kena tai khan kurwa time te ama khan ki decision loi kena rukhibo lage na. Proportion bi kuribo lage, start hole bi ama khan tu Naga manu tu bhal ke bhabi na mon milai kena ekta step tu lobo lagibo, kuribo na dibo na. Etu nimte etu laga tu tai khan kuribo koile kuribole dibi na. Hoile ama khan bi bhabi ase. Piche te fulfill nohole ami kobo napare. Naga bidor te wall halile India manu ami bi hoi tai khan nijor laga prediction, nijor laga decision, nijor laga calculation thakise eku na. Hoile bi ami bhabi na hisab te tu wall lagaile bi ami tu Naga tu iman loss nohobo na ki bhabi. Nalagaile bi bhal, lagaile bi ulta India manu tu laga para labh pabo na loss bishi hobo, tai khan bi bhabi thakibo. Kile koile tu manu tu etia ama khan sob eki Naga, eki chini jina hobo para bhal ase to. Ami duijone eti bar fence nahalai piche te tu apna khan eni sabi. Etia Maldives khan sabi. Population 5 lakh bi howa nai, India ke phoi na nohoi. Naga manu laga charta pasta bhag nishina hoile bi India ke phoi nohoi, nohoi. Alag country ase, choto hoile bi. Alag identity, alag right thakse. Itu nishina ketia border halibo? Ami to policy to Myanmar he advance hobo na India advance hobo, eti sai thake. Jodi Myanmar advance hoi jaile to India bishi dukh pabo. Jammu and Kashmir te bi biya log jabardasti halile bi na. Aro India policy bhal ase koile kuni jane. Myanmar phale, ama khan Naga u phale bi, phale bi political right thake, Naga identity thake. To bohibo nohoi, to hoile ketia wall hali lobo. To bhal ke ekjon ekjon support dibo pare. Aro etia to olop doubt to India khan poila 40 kilometer jabo para, etia 16 kilometer jabo para. Border osor te bi bohibole digdar. Hutai Myanmar India log baji hoi jai to. Piche te to thik wall halia piche to na Myanmar bi tai policy alag hoi jabo pare, India bi alag hoi jabo pare. Etu time te ama khan Naga manu hussa laga ki target ase thakile to ami to jabardasti bi halibo kole halibole to nadibole kosis koribo. Hoile bi halile bi ama khan Naga to ami to loss nahobo na kinika bhabio. Geographically apna khan sab de. Jabardasti halibole ahile ama Naga manu to ki position loi kena rukhibo lage koa to ama khan ekeloge decision lobo ka. Every organization, every frontal organization, every political party, Naga divide kuribole thakile kun khushi pabo? Etu pra ama khan etu protect kinika kuribo, Naga manu decision loi kena rukhibo lage koa laga ase. In general, etu border fencing toh hoile toh Naga manu pura Naga area, Naga lands toh divide hoi jabo. Hoile most affected toh Eastern Nagas khan hobo. Nagaland side te, India side te, the Konyaks, Khiamniungan khan. Toh hoile bi Eastern Nagaland Organization or MLAs khan, tahan ekta awaz bi nade. Etu apni bi ki nimite nadia nishina? Just your Etu aji kali toh Eastern Nagaland nohoi kena Myanmar country sob toh dilemma te ase. Sob manu PDF paribo na, military paribo na, etu eni daily etia toh military la game toh 200 to opor te public ke loi dise na. Etia Eastern Nagaland te toh etia tak toh military cover kuri na ase de. PDF toh aha hua nai. Military cover kuri na ase. Toh ta khan hala kuribo, ki kuribo koile bi PDF paribo na military paribo decision lobo na pare toh. Government of India tu najane hoile bi PDF favor na military favor te ase na buje tu na. Itu pra tu Myanmar government hala nakura tu itya tu ama khan sa tu hoy. PDF pra tu hoy kunba yate ase convener tu te. Itu federal state kuribo koile tu nijor nijor state laga constitution banai kena anibi koa pra tu drafting committee eti Dimapur te bi ase convener tu. Itu Naga laga tu Myanmar te PDF hi parile takhan bi federal state ekta hoi jabo to. Itu pra itya takhan tu constitution draft kura ase de. To takhan bi ama khan kobole tu itu border halia na halia tu itya concern thaka nai. Itu PDF parile tu takhan tu separate states hoi jabo to na. Itu pra itya loge takhan tu border halibi na halibi takhan itya concern thaka nai. Hoile bi hutai takhan restless tu PDF paribo na military paribo na. Kiman khel thakile military parile aro against na suppress ahi jabo. Itu pra takhan itya Myanmar laga hala nakura tu. Hoile bi ami tate apna khan ke koi thaka tu. Takhan Naga nohoi koa nohoi to sob India Naga khan hi bishi bhag takhan ke saise. Itu pra ek din tu takhan uphale state pai kena thakibi, ama khan eti thakibi. Naga ase kitia bi hatabo na paribo. Itu pra ami tu, itu laga tu ama khan piche te situation sai kena aro ami respond dibo.